A tarai tiko na vatu tabu ni vanua na Amunaga vakaturaga. Amunaga sa siro tiko mai na dela ni vanua vakaturaga i Samututua ya. Ena vale levu. Vana momo levu na turaga na Tui Muda. E tiko na turaga i Viti. Munu Ratu. Ia ni se tiko. Ena dua na gauna, bera na veinigidigi levu rua sa oti. Au sa biuta ga mai Somosomo vakadodonu sara. Lautoka. O noqu qai rogoca, noqu qai tukutuku yani. Au gole mada mai. Mai neitou vakasosolo vakatotolo sara. Tou yaco mai na itikotiko vakaturaga e Vunisei. Ni qai vakaraitaki na Lulu sa tiko. Sa rui totolo sara na cavu alawa e tou cava. Me yana me tou sa lau sivita na itikotiko vakaturaga e Vunisei. Tou sa lai qarava so na itavi. Ira na noda vuvale vakaturaga e Vui, na Moli, Vidiro. Sa tou yaco mai ke, noqu qai vosa Ratu. Ke sa otioti ni dua na nodaru sota. Dua sota na vanua vakaturaga mai Waya. Ena dua na gauna balavu. Sa bula na turaga na Tui Vuda, o Ratu Sir Josaia Tavaiqia. E tarava mai na tacimuni, Ratu Iloilo Vatu. Bera ni qai veimuri sobu mai me yacovi Emunu. Ratu, dina. Au sa lai lako mai qo sa dua tani mai na ilawalawa, baleta ni sa ilawalawa tu ni veiqaravi. Au a muri mau e ni yava ga. Ni tiko vakaturaga e Vunisei. Na vakaliu. Naka. Sa veiqaravi oti e Viti. Sa rua na turaga na Tui Vuda. Qori e sini yali rawa vei keimami na Emunu, Ratu. Sa muri mau e ni yava ga mai. Dou mai raici Emunu. Vakabula na vanua vakaturaga. Se na yavusa vakaturaga Sobutoto ya. Mo vakaitavi tale ga na noqu susugi voli na yasayasa vaka. A la'ovi na tinaqu a tube Amunaga ena na turaga Tui Vuda. Ratu Iloilo Vatu ni au sa qasenivuli toka. Ena nodatou koronivuli vakaturaga. Kei muri sa qai lai keimami veiau mai na wekana. E sa au mai vakadua ena dela ni vanua vakaturaga. Vunisei. Sini cegu keimami lako toka ga mai na veisiga Vakaraubuka dau na mai keimami. Keimami yaco mai na vugona me rawa ni talanoa tiko vei keimami. Ena nomuni vosa ga vakacaudrau. Se sega sara ni tara rawa e vakavinaka na vosa dina vaka. Vanua vakaturaga Vuda. Ena matau ni tou veivalekati. Bera niu toara tale ga na uniform era toara o rau ruarua. Vakamana vua na iliuliu ni mataivalu ena itikotiko ni veiqaravi vakalevu. Isa. Matai ni coba ni uniform vua na turaga na Tui Vuda. Ni vakarogotaki ni vei au o Tuboi. Tavale, sa na vakarau vua uniform ra. Io, a cava tou caka ina? E tou sega ni kila. Tou ia mai vakarogotaki na vei munu. Io, munu itavi na ena amna. Sa donu. A ni marautaki vei au. Io, io, sega, io, na sega ni lako mai. E, tou sa na qarava mada ga na luvena i Tui Vakaturaga. I muri beka noqu qai lako mai. Ia qo na muri mawe ni yava. Turaga na Tui Vuda, momo levu. Au cavuta tiko. Na vakalevu. Sa rogo sara na vanua vakaturaga o Vuda ena vuqa. Dua na ivakarau ni nomu veiliutaki na turaga na Tui Vuda. Maroroi tu na lotu. Maroroi na vanua. E matata vakavinaka tu na nomuni yalana na vanua ni vakatulewa ina, ena vanua ni daliga rogo ina. O na turaga na taukei na kena. E o niu mai vuli qe, niu veiqaravi qe. Ko na vei, au tomi, au tatale na nodratou vanua i Lavavesi. Na vakalevu, na ka. E cecere na matata ni nomuni veivakaturagataki. Ra tiko qo na turaga ni Talai. Na vanua o Qitoraurau. Ra tiko na turaga Rolevu. E totoka vakaoti na vakarau tale na nomuni mai camica vada i vakarau qo. I lolo qo na turaga na Tui Vuda. Dredre niu lako sivita na itikotiko vakaturaga. Baleta na ni se tiko. Era sa tiko na isolisoli. Tou gole ga mai qo vakacaca, me tou gole sara i Tavakubu. Tou sa mada rawa mada vua na momo levu na Tui Vuda. Sa na qai tovolei me talevi na nomuni itikotiko. Me vidilo. E dua tale ga na vanua au vuli maroroi tu kina. Ra aci na gone ni Lautoka, gone vanua vakaturaga o Vuda. Tai Vilive, tai Nato. E tale ga e tubutubu. Mo vakamurimuria. Na vakalevu. Na siga sa vosa vei o tai Nato, e. Vei Lubutai. Kila, tai Nato, kila ga ni o kemuni Lubutai. Sa dou driki. Gona ni mami veimaroroi tu kei na nomuni veimaroroi na yasayasa vata. Bibi na vanua vakaturaga o Vuda, ena vanua vakaturaga o Vidilo. Dui kaikai keimami mai maroroi. Maroroi vata na dui ni itavi, dui ni tovo, dui. Keimami vulica vakalevu na nomuni tovo kei na nomuni vakarau vakaturaga. Era sa bulu ira turaga sara vakacegu yani. Turaga au taukei na kelo. Ni vanua au kacivi na itikotiko qo. Niu lai vakatarogi na turaga taukei na kelo. Se sa uca qo, uca ma. E levu na vuna e vakataroga na turaga taukei na kelo, sa sara e drau ni mai vosa kina. E sa rui bibi na veirau ni veivakarokorokotaki, ni vakaturagataki tu na nodatou dela ni vakaturaga. Na tu i vuna o Ratu Sir Josaia. A civi tu mai vakavica e loma ni koro vakaturaga. Mai caka tale ga na veiqaravi vakavanua. Mai tataunaki tu ena vanua vakaturaga. Ia qo sa baci yaco mai qo Ratu. Ena oti beka ga na veiqaravi au sa na ere, meu sa na tatau vakaturu sara tiko meu sa gole ena vanua. Matata tu na isema vakaturaga mai vei. Na vuvale qo eda sega ni kila. So e tu i veiseisei. Era vavale i Videlo. Na vakatarogi ira na veiwekani cava sega, e yawa sara ni me veiwekani. Vakabibi ni se bula o Jone Qio. E dau vakamacala tu mada ga o Jone Qio. Ni keimami vakamuduo. Ena kamunaga levu. Na idolovi, na ivakaraitaki ni matakarawa vakaijamera. Sa mai idavai na ira na ilawalawa malumalumu, o na ilawalawa makawa ga. O mo levu na tu i Vuda. Tevu ga ni ke. Keimami na sovu na ko, keimami sa qai lai caviri tale tu mai qo. Vakasavilia tale tu mai na iveisema, sema mai na itiotio vakaturaga. Ra tiko na lewe ni vanua ra dabe tu na loma ni itiotio vakaturaga. Tarai na kamunaga na roa ena vakarorogo. Era ilagi me vakalevutaki na tiko na vunivuni ni veivakaraitaki, me vakalougatataki tiko na itiotio vakaturaga. Soli tiko na lewa kei na tegu ni veivakalougatataki ena dela ni itiotio vakaturaga. E me lougata tiko na vanua na yaco mai. Sau raba tiko na meca, na ca, na keda maliwa. Vakalomani tiko o keimami na vakailesilesi. Keimami sa lesi mai, keimami veiqaravi na nomuni matanitu sa yaco tiko. Lomani eda vakatautauvata tiko na Kalou mai tawasei eda mate mana. E dina. Luvati vakacadiri tu yawa ni amunaga. Vakaturaga na ligadraqu, gone turaga bale Ratu Cawa Soula, vuvu ni vanua i Caudrave. Amunaga vakaturaga sa tu ni tina ni tutu ni sa iqalovi vakaturaga tio ni lala vakaturaga sa tu mai ni sa bogi caca ni ua. Sa odra amunaga tio a Tawei Vunisei. Gone turaga bale tu i Vuda. Ena veiyavusa, ena veimataqali sa tio rawa ena sa bogi caca ni ua. Sa amunaga vakacacala tio ga mai na lotu. Sa vu ni veivakararamataki na otatou vanua vakaturaga. Sa ciqoma tio a qu gone turaga bale na yalo doa, na yalo vakavinavinaka. Ena roova, ena moni. Amunaga na iqalovi vakaturaga sa cabe tio na qu valelevu na ulu ni veiliutaki na noda vanua, odra tio tio gone turaga peresitedi na noda matanitu lomani o Viti. Ina odra vanua i Caudrave. Ina qu valelevu i Lalagavesi, a odra tio tio a qu gone turaga bale o Ratu Cawa Soula, vuvu ni vanua i Caudrave. Ciqomi tio ena yalo doa, ena vakavinavinaka. Sobu tua ni veivakalogatai me a logata tio gone turaga bale tu i Vuda. A logata tio ena bete na ena veiyavusa ra sa dabe tio ni siga na ua. A logata vakacacala tio ga na ena lotu. Sa vu ni veivakararamataki. Na otatou vanua vakaturaga. Sa laveti ni lomalagi, sobu tua nodra veivakalogatai. Me au tani tua ca na eda maliwa, tubu tua lotu me da bula mana. Ei, dina, dua, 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 dua. Dua, dua. Dua. Na valevu. Na valevu.